яз ава Цмурин библиотекадин читатель Магомедов Хасан. Чун лекьер я. Седагет Керимова. Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьервиз килигайди я, кьил хураваз фин тийидай. Чаз къуншуди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чӀалагъан лагьанач чаз цава рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз иви хьваз гьазур. ЦӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач.